duundu ma lɛli mɔ kɛnɛ duunä mɛnɛ bɛ nyuurɛn. Ban ŋä mat kɛɛl ban cie mani kɔn wä luäk kɛɛl. Ala mi ti kɛ bɛɛr mi cir kɛn mɛ la movement mɛ yɛ tɔw mɛthin. Kuanɛ community dan kuanɛ kam raar ri kɛnɛ mɛ. Mi lot ni jɛ wä bi Nuɛri bikɛ luäk piny. Challenge mɔ cɛ challenge kɛ jɛ ni mi. Especially yɛn gar kɔn yɛn ni ta̱yɛ kɛ movement ni kɛ yɛn gar kɔn yɛn ni ta̱yɛ kɛ community based organization ni iti luäk kɛ Nuɛri. Cɛ challenge. Komi wiaa wee wi̱c muɔ̱n dɔ̱diɛn. Unless kui̱ mi lɛ rɔɔdɛ wi̱c muɔ̱n. Wee kɔn weri te kɔn kɛ buar. Ɛmɛ lat jɛ mi ɛ Canada, for example. Ɛ jɛn ɛ pay ɛ lat. Dee nyuɔ̱k warɛga a gɔr prime minister kɛ kui̱ South Sudan mi kuɛ ŋa address i̱ tɛm nɛnɛ tɛnɛ tɛnɛ tɛnɛ. Minister of Foreign Affairs kɛ ɣöö jɛn ta̱a̱ lät kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ci wee nɛn i̱ warɛga nan cɛ gɔ̱a̱rä dee riɛ nɛn cɛ lar nɛ cɛ lar nɛ. Kɛ ɣöö I've been communicating with them. Amäni kɔ mäni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔ̱kiɛn. Ani yɛn Nuääri, ciɛ di̱t Nuääri ti ruac nan kualɛ lar yɛ walɛ. Wuni lua̱n rɔɔdan. Nuäär ɛ kɛɛl tɛɛ mi tɔt mi gɔaa mi ci nyuɔ̱ɔ̱k kɔn. A ɣöö Nuäär a jäl kɛɛl. Ca liŋ ɛ ca bam ni kɔn. Tɛɛ lɔcdä lo̱ŋ ɛ tämɛ ɣöö lua̱k kɛ na kɛn. Nyiŋ di tiɛni. But gari ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö nɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ci tet kɛɛl cɛ rɔɔdɛ a patdɛ. Nuäärɛ kɛɛl cɛ society dan cɛ luäk mäth. Ɛ ɣän ji̱n a cäŋ ciɛ bi lar ɣöö bi rɔɔdɛ mathin ala ji̱n. Luänɛ kɛ other mean. Luänɛ kɛ other mean. Kɛ ɣöö pany jiɛɛr mɔ bok jɛ ni cäŋ i̱ a ji̱ lar mɛ ɣɔnɛ. Köö bɛ kɛnɛ lɛr mɔ cɛ kään a ci kum rɔɔdɛ bɛ gua̱a̱th thi̱n ɔ. You don't know ɣöö campaign ɛ te kɔn thi̱n ɛ. Ko ca lual aŋa̱c ɣöö mi wee tuɔɔk inɛ min bi tuɔɔk bɛ dhäp jɛnɛ. Ciɛ wee ci bi ben kä kööbɛ kä ciɛ wee ci bi ben kä lɛr. Rɛw mi tɛkɛ kɔn ti̱n da̱a̱ rɛw kä South Sudan a lar yɛ gɔaa. Ti görkɛ lo̱ŋ ɛ jiäŋ ɛ kööbɛ kä ala tin ci duɔth. Ɛ kööbɛ kɛnɛ lɛr. Ciɛ wee cɛ bi ben thi̱n. Bɛ ben thi̱n. Kööbɛ kɛnɛ lɛr, I mean, kɛnɛ, yes, kɛnɛ lɛr puc. Go̱o̱r ja̱ŋ kɛ go̱o̱r jiääl la ɣɔaa cɛ ri mëëdan ila lar yɛri go̱o̱r yuriɛn tuk. Ban mi wä nuɔ̱ɔ̱r wä cuɔ̱ŋ kɛɛl cɛ bi cop gua̱a̱n da̱a̱r rɛw ti. Ciɛ yɛn jɛ rɔl nuɔ̱ɔ̱ri. Gaari ɛn tämɛ kä gaat mëë cakɛ joc kä Nathir ci ri̱w di̱n wä kä kööbɛ. Mëë cakɛ joc ɛn tämɛ kä Pan Ba Gak ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ wä kui̱ yiër ɛ puc kä lɛr kä ci tha̱a̱ŋkiɛn dɔ̱ŋ cikɛ ben kui̱ wee kä Nyirɔl walɛ kui̱ wee kä yiöödä. Ɛ täämɛ bia lɛni lät ɛ bum kä wee ja̱ŋ bia rɔ̱du lɛni mat kɛnɛ ja̱ŋ ɛ tɛ̈ri ba kä lɛ wee nyɔk juɔc raar. Ɛn ɛmɔ bi raan rɔ kulɛ thiec kuɛ run gaatku kuɛ ji̱n ɛ. Let's say wee ji̱n ti kɛ run 50 ɛ täämɛ. Mi ji̱n dec. Mi general nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ku jal kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ŋäcni ɛ riɛw mɛn täämɛ lät yɛ gaatku. Kuɛ ji̱n puɔ̱nydu you done. Ci tek di wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɛ thuɔ̱ɔ̱. La riɛk lät in tämɛ lät ni ɛ gaatku. A kua̱r ram ciek ɛ ruɔ̱ɔ̱n mac kɛ ɣöö thilɛ future kua̱ ɛ päl kɛ ɣöö thilɛ future kä Nuɔ̱ɔ̱r community. Lakin yɛn ɛ di kɔn ŋuɔ̱t raan kɛ future kä Nuɔ̱ɔ̱r community. Carɛ jɛ bum nɛmɛ. Ɣän bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ nɔ. Ɣän Nuäär a jäl kɛɛl. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛɛl kɛ ɣöö duŋ mi Nuäär ɛ kɛɛl ca pa̱ny jiaar ca dee bo̱o̱ bo̱o̱n mi jiääk walɛ. Kä te tha̱a̱ŋ kä kɔn ti̱ni kɔn da̱a̱m bäkɛl diaal da̱a̱m bärɔw diaal te bäkɛl tekɛ nyuurä. Kua kɔn ti kɛɛl kualɛ bo̱o̱ ɛ Uganda kɛnɛ ja̱a̱ŋ diaal. Kä wa kɔn Nuäär ɛ kɛɛl. Gat rɔ mi dara thuɔ̱k piny. Ɣän yɛn ji̱ ram mi te thi̱n tämɛ share message mɛ. Ram bi ben a bä dɔ̱ŋ bɛ lɛ bi share. Nuäär ɛ kɛɛl. Banɛ kɛɛl. Lua̱a̱nɛ organization i̱ cualɛ Nuäär ɛ kɛɛl ɛ tämɛ. Luäk dhɔran ɛlɔ̱ŋ. A dɔ̱ŋ wee ci te rɛydɛ. Ɛn kuɛ te mal.